Borok kok sai tongo. Tabuk tini bubagrano hamjakya, o mothano hamjakya wngwi kwbangma borok tini oino party rok khai tongo. Nukha no se o takhum cha, tam se kabo, takhum chai, tale chanai bwsla bupha CPM khai borok plak, plak, plak khe tanai. 2 mas phai bek kwbai thangkha tabuk. A plak, plak khe takhum chanai kwbai thangkha. Abo hai kwbangma plak, plak phailai thangnai. Hai phano se, jara sikla YTF, jara TWF, jara dopha mothani jara samung khainai, se kuni jara bubagra aswk yakar glak kok. Se, jokhon sorkar kwrwi phuru, Tipra Motha, jokhon asa asa yakho, aphuru simi se bubagra loge ri phaimani, tini sikla rok kwbangma. Sei sikla rokni phan bai, chwng tini ADC sorkar twi phaikha. Chwng tini sakha simi mano. 3 mas Tipra Motha songchama bai, tini sei songkotoni onusare, tini sorkar phaikha. Abo kintu uanama singcha kok. Baksa uansukna, omo America ni magic phano maya hai se. London ni magic phano maya mo, o Kolkata ni bisi sorkar phano khai maya hai se. 2 mas, 3 mas bai sorkar tubunani, bo ekmatro mano, ekmatro bubagra ni samo simi se, bubagra simi twi mano. Tamni hwnmale, bubagra ni sakni speed, abo onno rokom. Bubagra bai chwng sujak taya. Kwbangma borok miya Hema Malini, Hema Malini ni acting khainai khe tongo, tamni hwnmale biyam rok khai tongkha. Bwrwi ma nukhuna ble, ha? Bo se bubagra bai somotullo khainai bubagra no bo convince khai bo against bo allegation khai. Bo khe bubagrani ukolo kok sanani, bubagrani soman bai kok sanani. Boni kono dino ani ani tangkha. Aja stage o sosoikha. Bo stage o sogwi paiya tabuk khara. Bo nwng hai tabuk je tabuk TWF ni je bwrwi rok achuk thangmai. Norok ni saiphano se bo boni abo kwrwi. Norok le bubagrani thani, bubagrani bagwi norok le kolom ri khiklai phano logi ri tongo. Kintu bo le kolom ri khiklai o se Greater Unity hinwi kok sai tongkha. Abo hai kwbangma leader tini phainani bagwi ready tongo. Bwskangni salo kwbangma leader se Tipra Motha phainai. Aro Tipra Motha naio, thangsao, joto phaidi. Boni bagwi ang tai bisi kok saliya, joto palkhe kisa basa lainai, chwng kisa slogan lainai, palkhe basa laiwi, bubagra ang khe ek tongdi, Greater Tipraland long live, Tipra Motha long live. Joto kisa basa di. Bubagra! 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 Greater Tipraland! Greater Tipraland! YTF! TWF! Tipra Motha! Khulumkha. Ex MLA, Dara Nishad, tei bo tongo sini Tipra Mothani district, block, tei central ni joto adong songna puila no Tipra Motha tei bubagrani nongno khulumung yapharo. Tei bang khulumung yapharo, tini o pandao senior logi nani bagwi je phainai khajani takhuk tei bukhuk songno puila no nongno khulumung. Chwng tini bisi kok sagra ang tini, tamni hwnmale chini ukulok kwbangma kok sanai borok tongo. Chwng sai mano, tamni bagwi chwng tini lukuthum panda khainani nang. Tamni bagwi chwng tini Greater Tipraland ni kok chwng tini sana nang. Tamni bagwi bubagra tini kabui chaya nungya khe tini thangsa ni kok pinani nang. Aboni main reason, aboni main naharmung, aboni je main je mul, abo wngkha chini Tiprasa rokno thinangni, je chini generation rokno mwthangwi kalangnani, boni bagwi chini bubagra kabui tongo. Boni bagwi khalani takhuk tei bukhuk song, chwng sinani nango, chwng sai manani nango, kwbangma bosor romwi nai, chwng chini ha kwmai thangkha, chini nok kaisa chwng tini tangwi manya. Chwng tini kaisa twi nwngnani, chini thani kuwa kwrwi, tini chini thani lama o kaisa lama kaham kwrwi, watwi wakha chwng tini lama kaham kaisa himnani chini thani kwrwi. Aboni tamni bagwi chwng thokjak kha 70-72 bosoro. Chwng kha siya, chwng party party ni torjago. Chwng tini kwbangma sikla rok daini bini tini phaikha. Dophano logi rwnani bagwi. Tini si dophano logi rwmani tini thangsani kok phunmani tini thangsa dophano borok tini phaikha. Sara rwkha, sara Tripura rajyo o tini joto borok, joto Tiprasa tini bujikha, thangsani mul montro tamo, chwng thangnai thangkha khe, ekmatro jodi chwng thangsa wngmani khe, chwng kunu dini mwthangjak glak, abo tini chini borok twrwk twrwk sai manani suru wngkha. Boni bagwi tai 2 mas, Tai 2 bosor chwng ontoto chwng tai tabuk 95% chwng tabuk thansa wng thangkha. Tai 5% bagwi chwng tai 2 bosor chwng Bubagrano logi rinai chwng Greater Tipraland tubunai. Boni bagwi